desh no twlangwi ma thangnai. Sabo sa Modi, Modi maya kwrwi. Modi Kokborok khe khaya bo kwrwi. Bharatni jotoni slai Songbidanni nokphangni okra Rashtrapati ke bolun to? Rashtrapati sabo sale? Droupadi Murmu, kaisa ST sampradayni bwrwi, bono se deshni sorboccho nagorikota ba aswk rwjak. Modi ya khe bo sombhob de wngkha ma? Modi ya khe bo sob de wngkha ma? Wngya. Modi naigo desh o nari, purush, dhormo, bhasha, jotono. Aboni ortho sabka sath sabka vikas. Jotono twi si desh ba cholinai. Abono swbak twi Modi. Aboni bagwi Modi tongsa kebo ta wanadi. Modi tongsa kebo wanajaknai kok kwrwi, kebo kebo gari maya. Aro tomongno risai risi nwng dhormoni bisingtwi, bhashani bisingtwi, bwrwi chwlani bisingtwi wngkha wngkha khe aboni yak yokya. Abo wngkha Modini sorkar. Aboni bagwi tabuk o hamari swngchar saphai tongphuru chwng khatungjaknai kok. Khatungjaknai kok tamo? Agi chwngno upojati hwnjago Kungthai bara rokno. Jat kasuk sukya jat upojati. Jat si kasukya kho. Communist ni 25 bosor, Congress ni 30 bosor amalo chwng jat kasukya Kungthai bara rok. Kintu Modi phai tangkha, jat kasukya le bahai khe hwnwi borokno lasima swngsa khainai. Tangwi jat kasukya wngnai, bono upojati hwnwi maya, bono jonojati hwnwi si respect moranai hwnwi, tini jonojati hwnwi chwngno o upojati ni mukti rokha. Sabra, Modi, aswk bai pekho, o Tipra hani jonojati rokno aswk dino bonchito, lanchito, obohelito khaijak tongmani. Abono borokni identity no revive khaina bagwi chwng je twi tongmani risa. Tini o risa jotoni gora gora o nirok nugo. Age communist ni jugo, Congress ni jugo risa no manyata rwjakya, risa twi jakya, ma kiribo, risa khibi rwgo. Mukhyamantri siri age communist o chwng nugo. Kintu tini Modi phai tang kha, a risa no bo to kanano, risa no GS to khulogwi ta internationalize khai khibi kha, chini identity no revive khai kha. Abo tei uansuk nai ko. Modi naiga, oroni jonojati bo sara Bharat borsho ni baksa yapri tisa manang thung. Aboni bagwino tabuk chwng nugo, o Tipra hani jonojati no jotoni pisiye pora, boroni sikha, dikha, rasta ghat hwnwi joto dikini backward. 25 bosor communist ni sorkar o matro chaita se Eklavya school. Tabuk Modi ni jugo 5 bosor o 18 ta Eklavya school jeta CBSE ni standard o chini borok rok standard level o free khe pornani bagwi Eklavya school 18 ta rwjak kha, chwng khatungya de khatungya sale. Obo hai khlai khe jonojati rokno tisanani bagwi samung khai tongo. Sabo khai Modi. Abo Modi asa khaini maya. Aboni bagwi tei khwnadi. Tini CBSE ni pattern no, CBSE ni pattern no Kokborok no introduce khai kha, nirok sai de man. Kokborok no tamo CBSE NCERT board o Kokborok chalu khai rokha. Sabo khai kha? O Kokborok bophuruni simi demand, 1968 ni simi bwlai lai nai se phuruni simi demand tongmani. Kintu o Kokborok no kebo manyata rwya, Kokborok no kebo khagaya. Tabuk CBSE board o Kokborok bai porinai hwnwi Modi declare khai kha. Aro twma Kokborok bai phai kha, aro Kokborok bai phai kha, script no twiwi. Tabuk nirok no jotono ma sanai, Tipra Mothani bumung twi script no twiwi tabuk gondogol phunukna nai tongo. Abono jotono kaham sojak wngdi. Tipra Motha sabo nirok sini na bre? Tipra Motha wngkha khe dopha bai dopha bulai rwnai, walai rwnai, toklai rwnai, rubber bagan sok sanai, bini bihik bwsano romphrenai, sokrenai, abo wngkha Tipra Motha. Tipra Mothani demand tamo? Puila sagra kha Greater Tipraland, boni pore sagra kha constitutional solution, boni pore sagra kha interlocutor phainai, boni sagra kha Roman script phainai, Roman script pore sajanai kwrwi mala, Pradyot chairman yakarwi kharwi thangkha, kwrwi kha. Obo hai tabuk mas kaisa hwnkhe kaisa agenda, mas kaisa hwnkhe agenda kaisa kwtal kwtal tubui phainai Tipra Motha tabuk chini jonojati elaka o bibranto khai tongo. A bibranto o kebo ta khlai di, tani hwnkha khe chwng sai mano, Modi jotono twi si kasanani naio. Nwng Modi no si ma sanani hwnkha khe, nwng oro birodhi no kebeng to khe mode mano. Yang khe thango Delhi o alliance wngnani hwnwi, Modi bai taikhe hwnwi, yang khe phaikhe chwngno kaso kaso wngwi bulainai toklainai. Hai khe bo alliance de mano. Greater Tipraland to kwmai thangkha na thangkha, tabuk niji sosi chairman post no resign rwui kwmai thangkha. Abo rung kwrwi driver rung. Kaham khe khnadi, Tipra Motha rung kwrwi driver. Twima kotorma bwskango achuk laijak Tipra Mothani warriors rok, driver si kwrwi. Bai khe rung cholenai? Kharwi thangkha driver, abo si taxi bulai lai, walai lai, toklai lai khe Greater Tipraland manai koi naising tonglaijak. Obo hai butua jug tei kwrwi. Tei kaisa muitu narwdi. Democracy country o, democracy country o jodi rajtantro swnalai sinai hwnkhe omo hai butua dopha tei kwrwi kha. Democracy country o nwng rajniti ni bisingtwi nini dophano ma tisanai, rajniti ni bisingtwi nwng adai ma khainai. Democracy bo se jodi nwng raja songsinai hwnkha khe raja bo songwi maliya, nini imang bo mwthang liya, kwmai thangnai. Aboni bagwi kwmai tongo. Na tabuk sanai de wngnai, na rwnai de wngnai. Boro sanai, Modi no sanai, chini sorkar o ma sanphai. Nwng le rwnai de wngnai, na sannai de wngnai. Sanmang, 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 bikhari khai thangkha de. Tabuk joto ni slai bini se uklok le, tabuk bo sannai tongkha khe, tei bo problem mansinai, bo problem rwnai wngsinai. Ang bai nirok ang tak swngnai. Nirok sannai de wngnai, rwnai de wngnai. Ha? Sannai de wngnai, rwnai de wngnai. Eka tabuk rwnai le sabo wngnai ba? Modi se rwmani bile, Modi loge thang se rwnai bile. Eka bai khe nwng sannai ni loge thangnai ba, Pradyot loge thang khe nwng bikha se ma sanai. Eka tabuk rwnai ni loge tongnai, sannai ni loge tongnai. Aswk sani chini borok sai manya de ba. Aboni bagwi de sai le, je rwmani ni loge se phaidi, sannai ni loge ta thangdi. Tipra Motha নামে এখন জনজাতিদের মধ্যে বিভ্রান্ত ছড়াচ্ছে। এই বিভ্রান্তটা কোথা থেকে আছে? এটা সিপিএম এর বি টিম। আমরা সবাই বলি কংগ্রেস সিপিএম এর B team. Congress সিপিএম যেটা কাজ করছে, এটাই করছে। এখন মোদী সবাইকে নিয়ে, সকলকে নিয়ে দেশ শৃঙ্খলাতে নিয়ে যাচ্ছে, উন্নতিতে নিয়ে যাচ্ছে। সে সময় তিপ্রা মথার নামক এখন সমাজে প্রতিবন্ধকতা হয়ে দাঁড়িয়েছে। আমরা দেখেছি, আপনারা সবাই দেখেছি, দুনিয়া দেখেছি, অ্যাসেম্বলি থেকে তারা কিভাবে বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি করছে। তো আজকে আমরা সবাই একমত হয়ে এই বিশৃঙ্খলাকে কি করতে হবে? প্রতিরোধ করতে হবে। এখন মোদীর নেতৃত্বাধীন সরকার, সুশৃঙ্খল সরকার, উন্নতি বিকাশের সরকার, সবকে নিয়ে এই বিকাশ সবার কাছে নিয়ে পৌঁছার জন্য ঘর ঘর সুশাসন, এই প্রয়াস অলরেডি চলে গেছে। এখন আমাদের কোথায় কোথায় প্রয়াস বাকি আছে, সেটাকে আমরা আরো সবাই মিলে এই প্রয়াসকে একভাবে আমরা করতে হবে এবং যে বিশ্বাস নিয়ে মোদিজি যে কাজ করছে, এই বিশ্বাস নিয়ে আমরাও কাজ করতে হবে। একের উপরে বিশ্বাস থাকতে হবে, একের উপরে আমরা সহানুভূতি থাকতে হবে, তবে আমাদের মোদির যে আইডিওলজি, ভিশন এবং মিশন সার্থক হবে। আজ আমি অনেক খুশি, আজকে আমাদের কাকরাবন দাদার নেতৃত্বে আজকে 45 বছর পরে কমিউনিস্ট মুক্ত আমরা কাকরাবন গঠন করতে পেরেছি। আগামী দিনে সারা ত্রিপুরাকে আমরা কমিউনিস্ট মুক্ত গঠন করব, বিজেপি সর্বশ্রেষ্ঠ, ত্রিপুরাকে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা আমরা বানাবো। এই কমিটমেন্ট রেখে আমার সূক্ষ্ম বক্তব্য এখানে শেষ করছি। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম।